tei cycle hapta mana. Tei se parok ma thang ko to. Bini guardian to tong la oro no. Tlang kini pasai nai cha. Oro sao. Abo to sini maliya. Aika doctor kanja, aika nainani moton susu wngliya kuno. Mongla nokha to kuno lori jak sini. Bo khai a jaga de thwi sok kha. Bo jaga no lori liya kuno. Hingkai sondolo song khe to hamna na nai tongo ang je nugui phuru ta. Tongo, tongo. Khe borok satro bo tongo. Mwrwk ta. Kwnwi rok katham rok khe tongo. Bono narwgo sat. Bo to nai kaham khe wngwi bo to treatment rokni bepar salaini doctor rok kaham khe. Bupha bini yago chwng je chuktwi yapharwi kwlangkha, kisa donate khaikha, hambai. Hamno bai abo sai rwkha di. Sini phai manjaknai sini media takhurokno hambai rwo. Hwnkhe chwng tini sokphaijak sini Khumulwng YTF Town Committee. Sini o sini Mongol, takhuk Mongol Korbong tai sini Sondalokhi Korbong songni para bong nukhungo chwng phai sokphailaijak. Tamoni hwnkhe chwng thangnai o bo Katung para o thangwi chini town committee rok nok tangwi rok chuba laikha, aboni bagwi chwng logi logi no phai maliya, salnwi saltham late wng thangkha. Chini town committee ni torof theke chwng kisa je chukmani chwng bazar rogo chini pocket ni rok rwlaiwi je kisa misa luku kha gwnang rok chubanamo chwng chubamani obono chwng yaphar khwnai phailaio tini. Tamoni bagwi hwnkhe tai chini o chini executive body tai member rok chini town committee rok no sokphaijak. Tamoni bagwi chini bwskango tabo obo hai khe chubachu onek nok kwrwi rok chwngno sanwi tongo. Chwng ta bwskango agulainai. Tamoni bagwi hwnkhe chwng tabuk je sikla rokno bo hambai. Tamoni hwnkhe door to door je jaga chubana nang tongo, chwng o jang chubai laio. Hwnkhe chwng obo hai kheno tabo chubai thang nang tong. Hwnkhe chini takhuk Mongla no bo chwng obono Ishwar ni thangwi suribo. Bo to swngchar yakarwi thangjakha. Thangmani pore bo bini atta no santi khai tong Ishwar. Tamoni bagwi hwnkhe bini nok nukhung tabuk bini bupha, bupha songbo onek khairokjak, kha khamjak. Tamoni bagwi hwnkhe bwsa college o pori tongmani obo hai khe yakarwi thangmani bagwi. Aboni bagwino chwng je kha gwnang lukurok chubamani, tai chini committee rok chubamani, o donate khaina phai o jaga. Aswkno hambai. Khe sanda. Hambai ma rwo chini media takhukrokno. Tai chwng tini chini YTF Khumulwng Town Committee ni torof theke chwng ja mantwi chubala phaijakha. Haino hai chini Mongla Korbongni takhuk o jaga para phaiwi. Tamoni bagwi khe chini bubagrani thansani mari o chwngno je bubagra phwrwng kwlangkha chini dopharokno chubanani, chubanani yak pholoknani obono chwng pok maya. Tamoni bagwi khe chwng bwskango tabo hai khe chubai thanglainai. Chini dophano chwng bai khe khoksa khoknwi rwi phano chini bubagra chwngno je phwrwngma hai chwng tabo hai khe thanglainai. Hwnkhe tai chini o jaga town committee ni je sikla rokno bo belai khe belai hambai ma rwo. Tamoni hwnkhe door to door je kunu problem wngkha chini dophani je kunu jaga o bai osubida wngkha hwnkhe khachik thanglaimani. Ta bwskango chini thani o sokphaijak tongo, kebo nok kwrwi, kebo ba o bai khe chukjaya, obtwi rokno bo chwng ja mansak chuba lainai bwskango. Hwnkhe chwng ta o paimani pore bo chwng Agartala thang nainai chini Sondalokhi Korbong je jaga GB sak ham nogo aswkno hambai. Oboni pore chwng chini executive body rok thanglainai GB sak nai nogo. Chwng o jaga chini bukhuk Sonda Lakshmi Korbongno thangwi chini je chini kisu chubana muchungmani chwng o jaga chubai lainai. O chwng GB nok sak hamo thanglainai. Hwnkhe aswkno hambai. Joto chini Khumulwng Town Committee, YTF, phai manjak phaikha oro tini chwng kosto khaiwi chwng prai jotono bike tubulaiwi dol khe phailaikha. Chwng chini kakano bo iko tabukno chwng chini je bui chukti rwmano chwng yapharlaikha. Oro sudu chwng simi town committee simi riya rwnai tongo. Oro chwng tak Khumtiya bazar hayo khangkha, hwnkhe chini Montfort ba Chengkhuru kami oro bo chwng khanglaikha, hwnkhe Dukmali bazar o koyekta jaga khangkha, hwnkhe chini je quarter tongmani oro khangkha. Borokno ang o rwnairokno mane 10 taka phano rwthwng, 20 taka phano rwthwng, borokno belai khe hambai ma janogo. Tamoni hwnle chwng tabuk je chini bwskango obo hai chwng twrwk twrwk chini dophani bagwi aguk phaina nango. Tamoni hwnle chwng khoksa phungthwng, khoknwi phungthwng, joto chubamano borok bo kisa le help wngo. Tak chini chwng khwnao chini bukhuk Sonia Lakshmi belai khe serious bo tak GB o. Hwnkhe chwng obo hai jorao bono chwng kisa je mati phano chubaya khe chini dopha obo hai khe chwng teibo khe kwlwknai. Aboni bagwi je chwng mansak 10 taka, 20 taka je rwnairokno belai kheno hambai ma rwo. Tamoni hwnle borok bwkha tongwino jotono rwkha. Hwnkhe tei chwngbo dol khe phaiwi oro tini rwna phai bini nok nukhung nugwi belai khe khairokha. Tamni hai wngkha bwkha bo chwng chini tamnai feel se khaimaliya, omswk khe khairokha. Hwnkhe aboni bagwi je rwnairokno belai khe hambai ma rwo. Hwnkhe abo paikha khe chwng haino hai thangnai chini bukhuk Sonia Lakshmi no hospital nailainai, naiwi bono chwng oro bo chwng thangwi bono bo rang rinai, hwnkhe chwng oro bo kwlai hwnkha, hwnkhe chwng tak bono thangtwi naiwi pore chwng aro bo thangwi rikabnai. Aswkno hambai.